Mayap a yabak pu, brothers and sisters. Ngeni pung aldo iti, yabe tala pu keng kekatang panalangin deng pung kapasalamatan da di Alianige and Torno family, Amelita Ballester, Doktor Conrado Ballester, Josefina Ricafort, Kui and Pitang Narciso and children, Five Sister Manansala and family, Henry and Lovely Canlas and family, Emer and Lydia Paras, Teresita Yalung, Alice Delisa and family, Boy Sonsa, Golden Night Set, John Leonor Kayanan, Patricia Jane Edralin, Tanueco and Enriquez family, Nano and Endo and family, Vicky Aguilar and family, Alice Eugenio and family, Manusig family, Sunday and Let Basilio, Nor and Luming Yabut, Frank and Net Adviento, Evelyn Gan and family, Mercy Postrado and family, Raquel Fernando, Gina Cunanan and family, Lebing Cabrera, Luz Paras Peña, Emer and Lydia Paras, Laipuan and Joe David, Remy Deyang and family, Ronald and Jamie Pino, CGC of Apu Shrine, Apollo Batch 70, HAU. Para naman pu kareng birthday, Thanksgiving nang Mirna Torres Henson, Edith Yosida, Rodolfo Aquino, Corazon Maglaki, Benedicto Lim. Yabe tala pu reng special intentions da di Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Josefina Ricafort, Red Lapid, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Red Lapid, Martina Eileen de las Alas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas, Yula Canlas, Cristel Marie Mendoza, John Wency Wu Cruz, Franz Gerald Alberto, Dennis Marion Chua, Rosel Pineda, Rodolfo and Lilia Nanay Pineda, Kio Paulo San Andres, William Alvarez, Christian San Andres, Sherilyn Pasion, Elena Bacal and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Saldi and family, Remy and Arsenia Bacal, Remy Santos and family, Reynaldo and Emmy Santos, Aurora Dungca and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Maria Cyrila Therese Evaristo and classmates, Adrian Cunanan, Kim Evangelista, Cynthia Nazaira, Rachel Joy Dayrit, Tricia May Castro, Jade Ann Sabino, Laterna Ria Milag, Christian John Libu, Jennifer Velasquez, Christian John Libu, Figueroa and family, Regalado Velasquez Sr., Jonel Manabat, Cherry Flores, Andre Jane Rivera, Rogie Enriquez, Sai Garcia, Raymond Arcilla and family, Salazar family, Raymundo family, Basilio Tan and Pino family, Cayago and Sigua family, Ricardo Martin III, John Leonard Mongcal, Jairus Seng, Sid Joseph Seng, Arnel Christian Bundalian, Mark Lawrence Galang, Sherwin Jean Torres, Jomer Marquez, Carlo Javier Soliman, Erwin and Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Ruth and Arnold Dungca, Ryan Jimenez and family. Pangadi tala naman pu keng malagwang kapaldanan da di Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Josen Ian Paul Mangiliman, Adoracion Karingal, Leonardo Malig, Bernadette Magat, Abel Tanueco, Marlene Alfonso, Marivic Santos, Delphine Anunciacion, Alexander Kiambao, Yolanda Adan, Eva Asahar, Erlinda Navarro, Manny de la Cruz, Maria Andrea Sigua, Tom Tunggol, Carmelita Bungke, Victoria Lim, Leslie Paras. Pangadi tala naman pu deng kaladua da di Venancio Adan, Rosel Pascual, Mon Navarro, Vicky Manalili, Ramon Ricafort Jr., Ramon Ricafort Sr., Jesus Ricafort, Purificacion Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Adeline Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio, Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Armando Mercado, Gerald Mangiliman, Romeo Caringal, Agida, Maximo, Leti Lotivo, Lucia Dean, Lucia David, Flora Marcen, Rosendo de las Alas, Gregoria Hernandez, Ruel de las Alas, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Isabel de las Alas, Sani Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loreta Aguirre, Sister Susana Cuenco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Saguban, Marieta Avendaño, Vicente Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Gabriel Coronel, Norma Santo Domingo, Loida Yalung, Susan Calle, Juanita Mendoza Calle, Hugo Mayra Martin, Alejandro and Lucila Pinpin, Tito Saldi, Justin Yutuk, Isidro Vicente, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Corazon Melanie and Juan Mirasol, Rolando Santiago, Regina Santiago, Raymond Santiago, Saturnino, Carmelito, Eusebia Alianigui, Maria Bolus Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Vicente Sarmiento, Rene and Crescencia Sarmiento, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Ignacio Giao, Edita Punsalan, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Crescencia Gonzalez, Brigida Aniños, Ovencio Aniños, Lourdes Aniños, Ruby Eimeraman, Evelyn Simbahan, Sofronio Simbahan, Marilyn Buenaventura, Deogracias de Guzman, Teresa Kiambao, Josefina de Leon, Evangeline Torres, Eva de Jesus, Cora Gomez, Serampion Lasatin, Ana Bulena and Guillermo Lasatin, Emerenciana Bilguera, Romualdo Bilguera, Regalado Velasquez Jr., Emer Panlilio, Diosdado and Clara Tanueco, Efren Enriquez, Carlito Garcia, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Arsenio Bacal, Melanio Garcia, Rolando Garcia, Patrocinio Garcia, Erlinda Cordel, Benjamin Sanchez, Nimpa Diaz Paras, Rene Mangilid, Casimiro and Narcisa Villaran, Remedios Demetrio Ladislao Villaran, Mister Kitisa Kirineo and Conrad Gagad, John Paul Menches, Ernesto Aquino Senior, Rosa Aquino, Masaji Yosida, Vicente Maria, and Pablo Tan, Irineo and Juanita Basilio, Emer Panlilio, Orlando and Neneth Deirit, Donna Ilaya, Glenda Cerdeñola, Jun Chatco, Boy and Junjun Cayago, Leonor and Ramon Jimenez, Lourdes Jimenez, Benjamin Jimenez, Lucia and Wilson Dean, Anacleto and Gregoria Briones, Carlito Bausa, Jocelyn Austria, Josefina Zamora, Lisa Dizon, at ding maldang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reverend Father Rafael T. de la Cruz. Sapag nang Panginoon, bayan ay nagtitipon upang pasaluan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa panahong tinggang ang luma, sa panahong ang ani sagana, sa panahon ng digmaan at kaguluhan, sa panahon ng kapayapaan. Sa pag ng Panginoon, ang bayan ngayon'y nagtitipon upang pasaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Ang mga dakila't dukha, ang banal at makasalanan, ang bulag at lumpo, ang api at sugatan, ang lahat ay inaanyayahan. Sa harapan ng Panginoon, ang bayan ngayon'y nagtitipon upang pasaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Sa aming pagdadalamhati, sa aming pagbibigay puri, ano pa mang pagtangis, abot at sakit, ang pangalan niya'y sinasambit. Sa pag ng Panginoon, ang bayan ngayon'y nagtitipon upang pagsaluhan ang kaligtasan, handog ng Diyos sa tanan. Ang mga dakila't dukha, ang banal at makasalanan, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad king Ginu, ing tema ning kekatang ebanghelyu ngeni, tungkul ya keng pamamie tang patutu kang Kristo. Libutad na ning mialiwang kasakitan at kabagsubukan keng kekatamung pamibie-bie. At sana manatili tang matatag na uling kayabe taya ing Ginu. Antimo pamagsadya tamu kaniting banal a misa, isyan tala para meging kasalanan tamu at manyad tang patawad. Yakas tang miyagnan-agnan ing kapanisyan, magumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, midala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami. Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, panualan mi king ding tangka mu para kekami, ing pake ra, kapayapan at e takut, pamanatilian mu keng nakabuklat a mata, karing tanda ning alang patanat a panyatang nang Jesus a Anak mu. Saupan mu keng alang pagal mitagulaling king kekeng sarili, king panyulung na ning kayarian busal mi kapamilatan ning pamanganap mi king tangka mung kapayapan at lugud, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Daratang na ing aldo, nung kapilan ding taung mapagmatas at marawak, masilab lang kalupa ning are, nganang sasabi ning Ginung mayupaya. King aldong ita, masilab la at alang mitagan metung man karela. Dapot ikayung matakut kanaku, ing upaya ning pamagligtas ku, sunlag ya kekayu, anti ing aldo, at dinan na kayung kapaldanan ning sala na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu daratang ya, ban pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya bang pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Itangan pu. Ing Ginu daratang ya at pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu a Ari tamu. Ing Ginu daratang ya bang pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Malingongo ka, o dayat malat, pati na ing sablang atyu keka. Dalit ka, o yatu, kambe ring manuknangan keka. Ikayung sablang kabundukan, miyabe-yabe kayung matulang dalit. Daratang ya bang pamahalan ing yatu agpang king katuliran. King arapan ning Ginu, uling daratang ya, ban yatu keya yang pamahalan, at ukuman ding tau, kambe ning katuliran, at keya lang pamangabiran. Daratang ya bang pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Ing Ginu daratang ya bang pamahalan ing yatu agpang king katuliran. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Masalang balu yu king sukat yung pakiapusan ing dapat mi. E kami menatiling alang obra inyang atyu keken. E kami tinanggap nanuman kekayu a e mi beyaran. Aldo't bengi megobra kami, bang e ke maging pabayat ke numan kekayu. Depatan mi iti, e uling ala kaming matulid a manayang kasaupan kekayu. Nune, ban dinan da kayung mayap a alimbawa. Inyang kayabe yu ke pa ken, iti yang masipit ming penabilin. E ye pakanan ing ninumang e bisang magobra. Abanggit mi iti, uling abalitan mi king ating mapilan kekayu a magtamad at alang daraptan, nune mu ing makialam king pamibie-bie ra ding aliwa. King lagyu ning Ginung Jesucristo, yuyutus mi at pakisabing mayap kareting tau king manintunan la sana at mibie-bie masalese. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Iyangat yu ring buntuk yu at lawen, ing kaligtasan yu malapit na. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa ning Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pipagsalitan da ring mapilan karela ing sintingan na ning templo, ing sintingan mabie da ring marmol, ring pagalub a ain da ring tau. Nya sinabi nang Jesus, karing akakit yung yan, datang ing panaun, metung man alang mitagan a batung makatumpak king kalupa nang batu, mangalasak la ngan king gabun. Ngarang mengutang kang Jesus, Maestro, kapilan malyari iti? At nanu ing palatandanan king pangatupad da niti? Pekibat na, mingat kayu, e yu paburen ing linlangan na kayu ning ninuman. Uling dakal la ring datang king lagyu ku a sumabi, Aku i Kristo, at ing panaun dinatang na. E kayu pailigalig nung makananu kayung, nung abalitan yu ating gera at rebolusyon. Kailangan king mapalyari la pa mu reti, dapot e makabaldugan, king ing kawakasan dinatang ne. At ngana pa karela, lusuban ne ning metung a bansa ing kalupa nang bansa, at lumaban ya ing metung a kayarian king kalupa nang kayarian. Mika mangkasikan a ayun, danup at salut karing mialiwang lugal, at ating lunto makapangilabut a bage, at makaragul a tanda a manibat banua. Dapot bayu malyari iting sabla, pandakpan da kayu at ligaligan. Dala ra kayu kareng sinagoga, ban litisan at ipasukul. King uli ku, iyarap da kayu karing ari at karing gobernador. Iti ing maging masanting yung pamikatagun, ban munye patutu tungkul kanaku. Panatag yu ing lub yu, e kayu paibalisa isip, nung kanayu yung ipagdepensa ing kekayung sarili. Uling aku dinan da kayung kabiasnan at amanu, e na agyung labanan o tutulan ning ninuman karing kekayung